La realidad, amigos, a veces supera la ficción. Historias que se transmiten de generación en generación. Susurros en la oscuridad que hablan de lo inexplicable y lo misterioso. Crónicas de lo imposible que nos recuerdan que hay cosas que el hombre no debe perturbar. Esta es una de esas historias. Una historia que nació en el silencio de un pueblo olvidado. Un pueblo donde la tierra guarda secretos ancestrales. Y donde un viejo pozo se convierte en la boca del infierno. Presten atención, porque esta noche nos adentramos en lo desconocido. En el abismo de lo inexplicable. En la voz del pozo viejo. Historias que susurran desde las sombras. Julián nunca pensó que volvería a la Ribera. Un pueblo anclado en el pasado. Un lugar marcado por la tragedia. Pero la muerte de su padre lo obligó a regresar. A reclamar la herencia familiar. Una vieja finca a las afueras del pueblo. Con él iba Daniel, su hijo de 10 años. Un niño tímido y solitario. Un alma sensible que aún no conocía la crueldad del mundo. La finca era un reflejo del pasado. Paredes desgastadas por el tiempo. Un silencio sepulcral que lo envolvía todo. Y en el centro del patio, como un ojo vigilante, el viejo pozo. Julián y Daniel, unidos por el destino y el misterio del pozo. Los primeros días transcurrieron en silencio. Julián se afanaba en limpiar y ordenar la casa. Daniel, por su parte, exploraba los alrededores con la curiosidad propia de la infancia. Fue una tarde, mientras jugaba cerca del pozo, que lo escuchó por primera vez. Una voz suave. Apenas un susurro. «Hola», dijo la voz desde el fondo del pozo. Daniel se acercó, con el corazón latiéndole con fuerza. «¿Quién eres?», preguntó con un hilo de voz. «Soy tu amigo», respondió la voz. «Ven, acércate». Daniel dudó, pero la curiosidad era más fuerte que el miedo. Dio un paso más hacia el pozo, tratando de ver algo en la oscuridad. «No tengas miedo», insistió la voz. «Estoy aquí para ayudarte». Daniel respiró hondo y decidió confiar en la voz. La historia de la voz en el pozo no tardó en llegar a oídos de Julián. Al principio, pensó que se trataba de la imaginación de un niño, una simple fantasía. Pero la insistencia de Daniel, su miedo palpable, sembró la duda en su corazón. Julián comenzó a investigar, decidido a descubrir la verdad. Preguntó a los vecinos, a los ancianos del pueblo, buscando respuestas. Poco a poco, fue descubriendo fragmentos de un pasado oscuro y perturbador. Una historia que el tiempo había intentado borrar, pero que aún susurraba en las sombras. Se hablaba de un antiguo propietario de la finca, un hombre envuelto en misterio. Un hombre solitario y cruel, temido por todos. Un pacto con fuerzas oscuras, sellado en secreto. Y un sacrificio ritual en el pozo, que marcó el destino de la finca. Julián no podía creer lo que estaba descubriendo. Cada revelación era más inquietante. Los secretos de la finca eran más oscuros de lo que jamás imaginó, llenos de horror y misterio. Decidió que debía llegar al fondo de la verdad, sin importar el costo, enfrentando cualquier peligro. La verdad bajo la superficie. Un pacto ancestral. La verdad se reveló como un golpe de viento helado, estremeciendo a todos los que la escuchaban. El antiguo propietario de la finca, desesperado por la soledad, había hecho un pacto con una entidad maligna, buscando desesperadamente compañía. Un ser que habitaba en las profundidades de la tierra, en la oscuridad eterna. A cambio de compañía eterna, el hombre ofreció lo más preciado, la vida de un niño inocente, sellando su destino. El sacrificio se consumó en el pozo, sellando el destino de la finca para siempre y marcando el lugar con una maldición. La entidad quedó atrapada en el pozo, condenada a vagar por la oscuridad, sin posibilidad de escape. Pero su voz, sedienta de compañía,
seguía resonando en el abismo, buscando un alma inocente a la que atrapar, sin descanso. La maldición del pozo viejo se extendió, atrapando a todos los que se acercaban, sin piedad. Y así, el pozo se convirtió en un lugar de terror eterno, donde las almas perdidas vagaban sin descanso, en un ciclo interminable de horror. El eco del horror. Un descubrimiento macabro. Los vecinos encontraron el cuerpo de Julián al amanecer, cuando la niebla aún cubría el campo. Yacía junto al pozo, con el rostro pálido y una expresión de terror grabada en sus facciones, como si hubiera visto algo indescriptible. Daniel nunca volvió a hablar de la voz del pozo, un secreto que guardó hasta su muerte. Pero la sombra de aquella noche lo acompañó siempre, persiguiéndolo en cada rincón de su mente. En sus pesadillas, en sus miedos más profundos, la voz del pozo nunca lo dejó en paz. La finca quedó abandonada de nuevo, un lugar maldito que nadie quería reclamar. Un recordatorio silencioso de la tragedia que había tenido lugar entre sus muros, un eco de dolor. Un día, mientras revisaban las pertenencias de Julián, encontraron un viejo diario escondido en un cajón. En sus páginas, escritas con letra temblorosa, se narraba la historia del pozo y sus misterios. Y al final, una frase garabateada con desesperación: el pozo no quiere agua, quiere compañía. La voz del pozo resonaba en la mente de todos, un eco eterno de la tragedia que nunca se olvidaría. Los rumores se esparcieron, y el miedo se apoderó del pueblo, llenando cada conversación. Nadie se atrevía a acercarse al pozo, temiendo lo que podría encontrar en su oscuridad. El pozo quedó en silencio, pero su presencia se sentía en cada rincón del pueblo, un recordatorio constante. Epílogo. La voz que nunca se apaga. Han pasado años desde aquella noche. La historia del pozo se ha convertido en una leyenda macabra. Un cuento para no dormir que susurran los habitantes de la ribera. Pero hay algo que nadie sabe. Algo que permanece oculto en la oscuridad. La noche en que encontraron el cuerpo de Julián, un niño desapareció en el pueblo. Un niño que jugaba cerca del pozo. Dicen que a veces, en las noches de luna llena, se puede escuchar una voz que emerge del pozo. Una voz suave y tentadora que llama por su nombre. La voz del pozo viejo nunca se apaga. Y así, la leyenda continúa, susurrando en la oscuridad.